pagi memang. Assalamualaikum saudara-saudara. Ini badai angin. Blok D61 ini. Angin pagi ini. Cuaca ekstrim. Tapi rumah itu orang tadi malam cuaca pagi. Tak angka sampai di piseng-seng. Tadi malam kejadian kita di rumah. Minta tolong dong Fik, kalau ada tambang dan di BNPB apa kita di rumah Fik. Ya. Tadi malam angin dan pagi angin. Ini suasana kita di rumah ini. Angin pagi memang. Assalamualaikum saudara-saudara. Ini badai angin. Blok D61 ini. Angin pagi ini. Cuaca ekstrim. Tapi rumah itu orang tadi malam cuaca pagi. Tak angka sampai di piseng-seng.